Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 11 April 2022. Okondedwa, mmawa wa lero ndi tsiku namba 6 lakupitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti munthu wopemphera sakhalanso wachimtima choyipa ndi wankhanza. Ndipo mmawa wa lero ndi phunziro namba 6 limene likuchokera pa uthenga wabwino wa Luka, Luka 22, ndime yake yoyamba kukalekeza ndime ya namba 6. Mawu a Mulungu akuti, "Ndipo phwando la mikate yopanda chotupitsa linayandikira, ndilo lotchedwa Paska. Ndipo ansembe akulu ndi alembi anafunafuna maphedwe ake, pakuti anaopa anthuwo. Ndipo Satana analowa mwa Yudasi wonenedwa Isikarioti, amene anawerengedwa mmodzi wa 12wo. Ndipo iye anachoka nalankhulana ndi ansembe akulu ndi akazembe mompereka iye kwa iwo. Ndipo anakondwera napangana naye kumupatsa ndalama. Ndipo iye anavomera, nafunafuna nthawi yabwino yakumpereka iye kwa iwo pakalibe khamu la wanthu." Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwanso ndi mutu onena kuti moyo wopempherawo ndiye uli pati? Ngati mtima wanu ukuganiza zopweteka munthu wina. Funso la mphamvu kwambiri zedi, kuti inu amene mumati mumapemphera komanso nthawi zina mumaganiza za chiwembu kwa anthu ena, simufunira zabwino anthu ena, mukudana nawo anthu ena, mukufuna mutatsekereza tsogolo la anthu ena, mukufuna mutathetsa utumiki wa anthu ena, koma inu mumadzitchula kuti mumapemphera ndipo mukugwira ntchito ya Mulungu. Funso nkumati, kodi nanga kupempherako ndiye kuli pati? Ngati mtima wanu kusungabe chiwembu pa anthu ena, ngati maganizo wanu ali oyipa pa anthu ena, ngati inuyo kufunafuna kwanu ndikwakuti wina wake aone tsoka, wina wake zimchitikire zopweteka, kupemphera kumene inu mmati mmapempherako ndikuti? Pamawu amene tawerengawo, atokondedwa, amene amaganiza ndi kupanga pulani yakufuna kupha Yesu anali akuluakulu ansembe, amene iwo amayendetsa dongosolo la chipembedzo, amatsogolera wanthu kukupembedza Mulungu. Amenewa ndi amene akulingalira zakuti timuphe Yesu amene akuchiritsa wanthu, timuphe Yesu amene akuwauza za chipulumutso, timuphe Yesu amene iye akulalikira uthenga wabwino, timuphe Yesu amene akumadyetsa wanthu, timuphe Yesu amene akumayenda wapansi ukupita uku ndi uku kuti akafalitse uthenga wabwino, amene ife sitichita zimenezozo. Wabwinoyo ndi amene tikufuna timupheyo. Kuganiza kolakwika kwambiri zedi, kuganiza kwachabe. Tsoka lake nlakuti anthu ambirinso amatengera zimenezi, akuchita zimenezo, ndi amene akupangitsa kuti zambiri za anthu zisokonekere. Tili nawo anthu ambiri pano amene amagwira ntchito zawo bwinobwino ndipo amalimbikira. Amenewo adaona zopweteka chifukwa wena amtima ngati omweyo, mwinanso odzitenga opemphera, adapanga kaupo kawo kuti timleketse ntchito yake uyu akhaule, timpweteketse uyu aone tsoka, tize banja la uyu likhaule, tipange izi kuti uyu amve kupweteka. Paja timudziwa mdyerekezi, kwake ndi kupha, kuba ndi kuononga. Zimenezi amachita ndi anthu enanso omadzitchula kuti ngopemphera koma yet akumtumikira. Ndi zimene tikuziona apa. Inu simuchita nawo zimenezo kodi? Maganizo a mtundu umenewo mulibe? Izi zikuonetsatu poyera kunena kuti nkhani sikungokhala munthu wodzitcha wopemphera, nkhani ndi machitidwenso akuti kodi kupempherako kuli ndi mizu ndi zipatso zake mu mtima mwanu? Ndipo munthu amene amapemphera anafunika kuti aoneke poyera m'machitidwe ake kuti awadi amapemphera. Nanga tsono kodi nkumati maganizidwe awa akuti wina wake tipange plani yakuti timuphe, timzuze, timpweteke, tifalitse mbiri zake zoyipa, timvetse kuwawa, amve mbebe ameneyi, kodi amenewa tiwatchulenso kuti ngopemphera? Kodi uzimu ndi umenewu? Kodi kulambira Mulungu ndi umenewu? Kapena kuti kodi utsogolera chipembedzoko ndi kumeneku? Mupeza kuti yankho lake ndi ayi. Awa akuchita zina zimene sizakumwamba. Funso lina nkumati, kodi kupha munthu ndi uzimunso? Kodi kupha munthu ndi uzimunso? Chifukwa zimene akupangana pa mawu amene tawerengawa, Akufuna amuphe Yesu. Verse number 2 akuti, ndipo ansembe akulu ndi alembi anafunafuna maphedwe ake, pakuti anaopa anthuwo. Iwo amaopa anthu, koma decision yofuna kupha munthu Yesu idali mu mtima mwawo. Tsono funso nkumati, akufuna kupha munthuwa ndi achipembedzo. Kodi kupha munthuwo ndi mbali imodzi yakulambira Mulungu? Kodi kupha munthu ndi uzimunso? Mwina funso limene libwerenso kwa inu kuti, kodi kunyoza anthu ndi uzimunso? Kutukwana anthu ndi uzimunso? Kunenera wina mabodza ndi uzimunso? Kuchotsetsa wina ntchito ndi uzimunso? Kupondereza promotion ya munthu ndi uzimunso? Kukhala munthu wachisawawa ndi uzimunso? Kumvetsa wena mbebe ndi uzimu? Kuzunza banja lako ndi uzimu? Kodi ndikuyankhula ndi anthu amene amapita kokapemphera, ndipo iwo akudzitenga ngati anthu opemphera, koma ali ndi maganizo oyipanso ngati amenewa? Mukumayika pati maganizowo mmoyo wanu wa uzimu? Mukumapezera mpata pati pamene inuyo mukupembedza Mulungu? Okondedwa, ganizo limene akulu ansembe awo anali nalo lachikunja, la usatana, si ganizo la uzimu ayi. Tigwirizane pano, kuganiza kotere si uzimu aa. Nchifukwa tikufunsa zofunso lina kuti, aa, kodi kuchita kotereku sindiye usatanawo umenewo? Sindiye nkhanzanzo kodi, zomapangana plan yakupha munthu, yakuti wina wake amve kupweteka? Munthu wopempheradi, okondedwa, dziwani, safunika kuchita nawo zotere, ngakhale nkuziganiza komwe ayi ndithu. Kumuti amene uja solution yake tingomusowetsa, solution yake amene uja tingokupha, solution yake amene tinchotsetse ntchito. Okondedwa, kuganiza kwa usatana kotere, kuganiza kwa nkhanza kotere sikunafunika kuti kupezekenso m'mitima ya anthu opemphera ayi ndithu, ayi. Mukudziwa chani, abale wanga? Kukadakhala kuti anthudi akuyima ndi moyo wawo opemphera, sibwezi zambiri tikuziona lerozi ziliko. Bwezi kukhala kulangizana kwa ubwino ndi komangirirana, bwezi kukhala kulimbikitsana kuti, ayi akulu, njira mwamba otsata isi ya chilungamo ndi yolakwika, munayamba kale kuzichita, koma bwanji mubwererenso ndi kuyamba kutsata izi, osati mopondana, osati moyalutsana, osati mophana, osati momvetsana mbebe ayi, ayi ndithu. Ngatinso wina pena pake anali oti sakuzimvetsa bwino, bwezi akhala ndi nthawi yokafunsa ku anthu ena. Chimpwirikiti chimene tikuchiona masono ndi kumachana zoyipa ndi zankhanza pakati pathu chatsogola mchikunja, osati uzimu, chifukwa machitidwe ena a anthu amene akudzitchulanso opemphera, amene akudzitchulanso anthu omuopa Mulungu, machitidwe awo saza Mulungu ayi. Akudzitchula aza Mulungu, koma iwo akuchita za Satana. Ndi nkhani ili apa, ndi nkhani ili apa. Matika amene anokondedwa, mmawa wa lero kunena kuti ngati mtima wanu udatsimikiza kutsatira Mulungu ndi kupembedza Mulungu ndi kuchita za Mulunguyo, muvomerenso kuti ndondomeko ya moyo wanu, dongosolo la moyo wanu, machitidwe a moyo wanu adzachita motsatira zimene Mulungu akunena, ndipo kuti pamene simukumvetsetsa mudzakhala ndi nthawi yakufunsa Mulunguyo. Amene chidawasokonekera akuluakulu ansembe, akazembe awa, nkuti adamtenga Yesu ngati wopikisana naye, adamtenga Yesu ngati mdani, sadamvomereza Yesu ngati mmodzi mwa ochita nawo ntchito ya Mulungu ayi. Nchifukwa chake nthawi zonse amakhala mu opposition pa machitidwe a Yesu. Machitidwe a uzimu otere ndi amene amakafikitsa anthu kuti akafika poganiza zophana, zopwetekana. Okondedwa, masiku athu ano maganizidwe oteronso alipo. Anthu ambiri akutenga za uzimu ngati zopikisana, akutenga za uzimu ngati zolimbana, ndipo za uzimuzi akuzitenga ngati kuti papezeka nambala 1 wina wake. Mapeto wake ndi maganizo a mtundu wotere, kuchitana chiwembu, kukambirana zoyipa ndi kupwetekana sikumakhala patali ayi. Tamvani, mu mphindi yotere makosana ataona zimene Yesu Khristu akuchita, adafika pa point yonena kuti, Ifeyo timuphe ameneyo, koma popeza kuti tili pa phwando la mikate yopanda chotupitsa, tiyati timugwire pamene patikanga tikunena anthu atiukira, tisakesake njira yabwino titi amene timphere, koma chigezo choti timuphe tapanga kale. Chifukwa chani akafika pamenepa akumuona Yesu Khristu ngati mdani, ngati obweretsa chisokonezo pakati pawo, amene akuthyola system yawo, amene iwo sakufuna kukonza zimene amalakwitsa? Maganizo amenewo, okondedwa, ndi amene aononga zinthu zambiri pakati pathu. Ndikukamba pano, alipo wenake savomerezana m'mitima mwawo. M'malo moti atengane ngati abwezi, akutengana ngati adani, yet amapemphera mpingo umodzi, yet wonse ndi Akhristu, yet wonsewa amalalikira. Kuti akhoza kukhala pamodzi nachita zimodzi? Ayi ndithu. Nchifukwa kumakhala kosavuta kudyana miseche, kumakhala kosavuta kufunirana zoyipa, kumakhala kosavuta, okondedwa, kumakondwera pamene wina wake waona tsoka, kumakhala kosavuta kumapanga mapulani ofuna kumtsitsa wina uja ati kuti utchuke wekhati. Okondedwa, maganizo amenewa ndi ausatana, si maganizo ofunika ana a Mulungu ayi. Okondedwa, umodzi ukutivuta bwanji? Tikutengana ngati opikisana pakati pathu, tikutengana ngati anthu amene tikuchita zolakwika, tikutengana ngati anthu amene tikuvutana moyo, koma yet tinafuna titengane ngati abale. Dziwani chinthu ichi: utumiki ndi ubale, si nkhondo ayi. Ameni. Si nkhondo ayi, sizofuna mapikisana ayiso. Ngati pena simukukhoza kuchita zina, vomerani kuphunzira kwa anthu ena kuti Mulungu alemekezeke. Now, popeza kuti akuluakulu ansembe awo adadziri ngati opothera, sadafunenso wina aliyense akhoza makamba zinthu ngakhale zowaposa iwo. Nchifukwa maso awo pa Yesu anali maso audani, maso awo pa Yesu anali maso ankhanza, osafuna Yesuyo akhale ndi moyo ayi. That's why akupanga plani yakuti mpakana afike pouchotsa moyo wake. Mati ndikambe nanu, okondedwa, mukakhalanso ndi mtima otere osavomereza anthu ena, osafunira zabwino anthu ena, mudzachitanso zoyipa zambiri. Ndikudziwa wena ndabwana adachita kale zoyipa ngati zotere, zoti mpakana kumchotsetsa munthu wina wake ntchito, mpakana kumtsekerezera tsogolo la wina, mpakana kupweteka wina. Zikuchitika zimenezi chifukwa nchiyani? Mtima wawo ukutenga ngati munthu uja wopikisana naye, osati ngati ogwira naye ntchito. M'mudzi chimodzimodzi, kungoyang'ana zinthu ndi mpikisano zimakafikitsa anthu kukulingalira maganizo ophana otere. Tamuonani Yesu akutani? Akugwira ntchito yabwino kwambiri zedi imenenso ansembe awa samachita. Tamuyang'anani Yesuyo, akutumikira bwino kwambiri zedi, akukakhala malo amene awawa sangathe kupitako. Molomoti iwowo aphunzirekonso kwa Yesuyo, akumtenga Yesuyo ngati mdani pothera ndi kulakalaka kuti angochotsa moyo wake basi. Kuganiza kolakwika. Chachiwiri ndi chokondedwa, ofanana mawanga amaulukira pamodzi. Ndikutanthauza chiyani? Pamene akuluakulu ansembe ndi akazembe awo amaganiza maganizo otere, mdierekezi akulowa mwa Yudasi ameneno adakakumana nawo kupangana limodzi zakuti Yesu aperekedwa bwanji. Mdierekezi wolowa mwa Yudasi ndi mdierekezi yemweyonso anali mwa ansembewa, kunena kuti tikhoza kutero kuti agwirizane mosavuta zakuti Yesu aphedwa bwanji. Ndipo awawa adapatsana magawo malingana ndi maudindo wawo. Awa ndi ansembe ndi akazembe, ali ndi mphamvu, pamene Yudasi anali omuyandikira Yesu, ndi amene akhoza kudziwa ma movements a Yesu, ndipo akatero adzikapereka ma information kwa awa kuti kumpereka Yesuko kutheke. Umu ndi mmenenso anthu akumapwetekerana, omabwera pa nkhope yanu ngati abwezi, koma ndi amenewo atumidwa ndi mdierekezi kudzapweteka moyo wanu, chonsecho akuti amapemphera ndi kulalikira uthenga wabwino. Okondedwa, si moyo ofunika anthu opemphera omakhala kazitape kwa ena, omakhala inuyo atumiki amdierekezi oyandikira wena, anthu ena nkumakukhulupirirani, nkumakutenga inuyo abwezi, nkumapereka moyo wawo mdzanja lanu, yet inunso ndinu chiswe chofuna kupwetekanso moyo wa munthu winayo. Kodi kukhala kwa amatero? Ndikuyankhula ndi wena pano amene iwowo ndiye point of contact ya miseche. Ngati pali anthu ena amakamva za wina, okapereka nkhanizo ndi iwowo, koma akuti amapemphera, ndi amene akupangitsa kuti moyo wa wina wake udzilimba, udzipweteka, udzimva kupweteka kwambiri. Opangitsa ndi iwowo, amoyo ngati Yudasi, okhala olumikizika ndi anthu amene akuchita za Mulungu, komanso olumikizikakonso kwa mdierekezi poti apeze zofuna zawo. Oterewa ndi amene amatero, amachita zimene zizi pakuyang'ana phindu la dziko. Makosanawa kuti adapangana zakuti adzampatsa ndalama, moti Yudasi akukalimbikira kupanga nawo pulani yakupha Yesu chifukwa kuti iyeyo apezamo phindu lake. Ongoyang'ana zake, okutidwa kuukonda ndalama koma osakonda moyo wa munthu ayi. Mukukonda chiyani? Mukuchita chiyani? Ndi funso lalikulu kwambiri zedi. Funso lina nkuti, kodi mukuchitiranji zimene mukuchitazo? Ndi phindu lanji mukufuna mupezemo? Kodi zimenezo ndiye kutumikira Ambuye? Tidzapindula chiyani pakuchita zimenezo? Okondedwa, tidzapindulanji? Kuperekedwa kwa Yesu kudachitika molingana ndi mmene ansembe adachitira, komanso chifukwa cha Yudasi opezeka pafupi ndi Yesu. Kodi sinkhanza zimenezi? Gulu lophunzira Yesu akamalira likamaoneka mukali lonselo hole lonselo lopemphera, koma wina pakati pawo akulumikizana ndi ena ndi pulani yofuna kupha mtsogoleri. Funso nkumati, kodi mtsogoleri akaphedwa gulu lipitirira? Ayi. Kodi mtsogoleri akaphedwa ndi kuti awawa ndi amene atenga udindowo? Ayi. Kodi mtsogoleri akaphedwa inuyo mukhoza kuchita zimene iye amachita? Ayiso. Kodi cholinga chanu nchiyani? Kungowononga zinthuzi ndi maganizo awu satana, maganizo oyipa. Funso, mulibe kodi inuyo maganizo otere? Simuchita nawo zoterezi? Kodi kupempherako kumene inu mumaganiza mukukuchitika mwachilungamo, kapena mukuchitanso mwa magawo amene ndikuwalalikira panowa? Tamvani, pulani yofuna kupha Yesu inafunika ikhale yomvetsa chisoni kwa anthu amene akuonamo phindu mwa Yesu, koma pulani yomweyi ikukakhala chokondweretsa kwa iwo oyichita. Ndiye kuyipa mtimako. Kuyipa mtima ndiye kuti kumapangitsa kuti chimwemwe chako chidzioneka pamene choyipa chagwera wina. And masiku athu ano ndiye zikuchitika zimenezizi. Kukapezeka tsoka la wina wake pena pake, ndi pamene anthu amanyamuka pa Facebook ba, komatu makomenti laka kuonetsa kukondwera pa chimene chikuchitikacho. Funso langa, ndinu Mkhristu kodi amene mukukondwera ndi kupwetekedwa kwa munthu wina? Chifukwa Baibulo likuti pa verse number 5, "Ndipo anakondwera napangana naye kumpatsa ndalama." Kukondwera kuti tapeza wina amene atithandize kupha Yesu. Pulani yopha munthu ati umakondweretsa. Pulani itu yoti wina wake amwalira nkumakondweretsa, chimene chinakhala chikhale chomvetsa chisoni kwa iwo amene akupindula naye munthuyo, koma kwa amene akufuna azichite, ayi ndithu, kumakondwera. Ndimati ndikamera, okondedwa, munthu amene ngoyipa mtima, munthu amene ndi wankhanza, chimwemwe chake chimapezeka pamene wina wake akulira misonzi. Umenewu ndi usatana. Ngati inunso mukundimva pano, mumasangalala mukamamva kuti wina wake waona tsoka, mukamamva kuti wina wake zamuvuta, inuyo chimwemwe tsaya, ndinu mmodzi mwa anthu opembedza mdierekezi, chifukwa munthu wopemphera amafunika kuti adzikhudzika ndi zimenezo, ndipo asamapeze chimwemwe mukuzunzika kwa wena, koma adzipeza chimwemwe pamene wenanso zikuwayendera, ndipo mtima wake udzilakalaka kuti zabwino zizipitirira. Inunso mumatero, kapena ndinu mmodzi mwa anthu opangitsa kuti anthu adzilira? Musatero, okondedwa. Musakhale ngati Yudasi, okondedwa. Musakhale ngati akuluakulu ansembe awo, okondedwa. Ayi, wopemphera odziwa Mulungu, amene Mulunguyo ndiye chikondi, nayenso amakhala wachikondi, nayenso amafunafuna ubale, nayenso amalakalaka kuyenda ndi anthu monga mmene kunafunikira. Koma tumakosana awa akuona zinthu molakwika, nchifukwa chake kuganiza kwawonso kukawafikitsa pa machitidwe oyipa otere. Mukhale inu bwanji omakondwera pamene wena zikuwayendera ndi kumapanga support kuti zichitikedi? Okondedwa, awa achipembedzo adakati amvetsetsa. Ndikudzipereka, ndikuyenda ndi Yesu, bwezi mwina zili patali zopembedzazo. Koma taonani, m'malo mwakuti iwo akhale limodzi naye, akumuona ngati mdani wawo, mpakana kukafika pa mulingo kuti amuphe. Inunso mukaona ena ngati adani wanu, mukaona ena ngati opikisana nawo, simwafunira zabwino. Pakamwa panu padzingokamba zokhwacha zokhazokha, pakamwa panu padzikamba zopa zokhazokha, ndipo mukhala inuyo munthu opanga initiate kuti munthu uja aone tsoka, munthu uja aone zopweteka. Koma ndimati ndikuchenjezeni, pulani ya Yehova, kufuna kwa Yehova sikuluzayi. Palibe munthu amene adalimbana ndi Mulungu iye nkuwina, sidzatheka. Yudasi pakupanga nawo izi amaganiza ngati kuti iyeyo wawina, koma ayi, mathero a Yudasi ndachidaona. Yudasi adakadzimangirira. Ansembe awa ndithudi sadathe kuyimitsa zimene Mulungu adakonza. Taonani, iwo amati pofuna panga plani yotere ndikukafe pomupha Yesu, ndikuti athana na Yesu. Yesu akudzukanso kwa akufa, ndipo mpingo ukadalipo mpaka na pano. Pulani ya Yehova sidzatheka kuyimitsidwa. Mwina ndikambe nanu nonse amene mudachitidwa chipongwe ndi anthu ena amene amakutengani ngati ndinu opikisana nawo, ngati adani awo, ndipo mukundimva uthengawo nkuti muli mutsoka lopangiridwa ndi anthu ena, dziwani pulani ya Mulungu pa moyo wanu singayimitsidwe ndi machitachita awo ayi. Chimene Yehova adakonza pa moyo wanu chidzachitika. Yesu adaphedwa aditu, Yesu adalowadi m'manda, koma adadzukanso. Inuyo nkutheka kuchitani zambiri zolakwika, musaganiza ngati muthera pomwepo ayi. Yehova akudzutsani, ndipo ndiye mukwera kwambiri kuposa poyambirira, kuti mdierekezi achite manyazi. Ameneyi ndiye Mulungu, pulani yake siyimitsidwa ndi anthu. Koma kuti tsoka limakhala apa kwa ochitayo, tsono kumakhala zotsatira zake zopweteka. Musadafike bwanji pakuona zoterezi, ngati mukuchita nawo, lapani, bwerani kwa Ambuye, ndipo Yehova ngokwanira kukhululukirani, ndi wokwanira kupatsani mzimu wake okuyanjanitsani ndi Mulungu komanso ndi anthu ena onse, kuti tsono mukhoza maona utumiki ngati ubale osati mpikisano. Ambuye akudalitseni. Amen. Chisomo chatigweranso kuti takumana mu programu ina ya Lingaliro la Lero pano pa wailesi ya ZBS. Ambuye akudalitseni. Yesu ali mu Yerusalemu akuphunzitsa, ndipo anthu akuphunzira. Mateyu 22 ndime yake ya 15 kulekeza ndime ya 22. Afarisi ndi akuluakulu achipembedzo adasauka kwambiri chifukwa cha Yesu, makamaka nthawi imene amakonzekera Pasika, chifukwa Yesuyo paliponse pamene akuphunzitsa, anthu aunyinji amabwera, amakhulupirira, nayamba pang'ono ndi pang'ono kuzindikira chinyengo cha Afarisi ndi onse otsogolera chipembedzo. Ndiye tsiku lina pa Mateyu 22 ndime 15 mpaka 22 tikumva kunena kuti Afarisi adakhala upo kufuna kumpeza chifukwa Yesu, ndipo akunena kuti adatenga wophunzira awo, Ophunzira awo nkuwatenga, nkutenganso ena amene amagwira ntchito kwa mfumu Herode, kuti apite akamukole Yesu, akampeze chifukwa choti aphedwere. Koma dziwani kunena kuti nthawi idali isanakwane. Okondedwa, anthu adzayesayesa, nthawi ikadzakhala kuti sidakwane, inuyo mudzaonjoka pa msampha umene unaloti ukuphani, mudzatetezedwa ku ziwembu zikuluzikulu. Ndi adabwera ndi akuyamba ndi mawu okhala ngati onkopa, akuti, "Ayi mphunzitsi, ife tidziwa kuti muli woona ndi mphunzitsi amene mumaphunzitsa molunjika, moona mtima, ndipo simusamala maonekedwe a anthu kapena kuyang'ana nkhope zawo." Alipo anthu ena amene amabwera nkukuyamikirani pa zimene mwachita. Si onse amene amakuyamikirani kuli kunena kuti zimene akunenazo nzochoka pansi pa mtima ayi. Ena amanena mawu oyamikira mwachinyengo. Mutakhala ndi mzimu wachidziwitso, mukhoza kudziwa kuti kuyamikira uku nkuyamikira kwa chinyengo. Musathyolere khosi mumanena kuti ayi, akundiyamikira. Aa, ena ndi ana mdierekezi, amalankhula zina koma kupansi kwa moyo wawo kuli zina. Musanyengedwe nawo. Koma tiyamika kuti Yesu amadziwa zimenezi, ndiye akumufunsa Yesu akuti ayi, kodi nkololeka kuti ife Ayuda tizipereka msonkho kwa Kaisara? Ndiye kuti akufunsamo anthu ogwira ntchito kwa Kaisarawo akwa Herode ali pambalipa, kuti akangoti mumugwire kuti ameneyi akuwukira boma. Ndiye Yesu akunena kuti ayi, inu onyenga inu, mukundiyeseranji? Yesu amadziwa zimene zili mu mtima mwa munthu angakhale munthuyo asadayambe kulankhula. Amadziwa za chinyengo zanu, amadziwa kuti mulankhulazi zikusiyana ndi zimene zili mu mtima mwanu. Amadziwa iyeyo, ndi chifukwa chake kukakuweruzani sikukavuta, sikukavutayi. Ndi akunena kuti tandipatsani ndalama. Kodi nkhope ili apa, chithunzithunzi chili apa nchayani? Mateyu 22:20. Ndi oyankha omwewo anabwerawo akuyankha akuti ayi, ncha Kaisara. Ndi Yesu akunena kuti ee kaya, perekani kwa Kaisara zake za Kaisara. Mtsonkho musamazembe mtsonkho. Mwamva kodi inu amene mmadzitcha ana a Mulungu? Musamachite chinyengo. Mupanga bizinesi koma mumasempha msonkho. Mumapita mu mzindamo nkumakagula katundu opanda lisiti, chifukwa mukuti ayi, ndikagula ndi lisiti adula. Mukuzemba msonkho. Ndiye dziwani kunena kuti anthu ozemba msonkho akuchita uchimo. Mwina inuyo simuba mothyola golosale, simuba. Inuyo si munthu amene mmachita uchimo umene umalengezedwa mdziko lino kumpingo kwanu kuti izi nzochimwa. Koma ngati mumazemba msonkho, inuyo mumachimwa, chifukwa za Kaisara timayenera kumpatsa Kaisara ayendetsere dziko. Iyayi, amadya kungodya anthu. Ngati nkudya ndiwo, koma ntchito yanu inuyo ndikupereka msonkho mokhulupirika. Koma Yesu sakuyimirira pomwepo, akunenanso kuti za Kaisara mpatseni Kaisara, komanso za Mulungu mpatseni Mulungu. Inu mumapemphera koma chakhumi simuperekayi, dziwani kuti ndi uchimo. Yayi, kumpingo kwathu ndalama sizilongosoka. Ayi, tsono sudindo wanu inuyo kumadya za Mulungu, sudindo wanu. Bwanji mumfunse Mulungu akuthandizeni kuti chakhumichi kodi ndizichipereka kuti, ndizipereka motani? Koma inuyo kudya za Mulungu nkulakwa. Ine ndikukhulupirira kunena kuti m'mipingomo kukadakhala kuti anthu amapereka chakhumi, simwezi lero kukhala makalata mbwe achiyani, makalata ayi fundraising. Iyayi, simuyenera kutero, mpaka nokumayitana anthu osapemphera akuti adzapange nawo fundraising, mpereko wapadera kuti chani? Mulungu wathu ali ndi zake, ndipo zakezo zili ndi, koma za Kaisara mukudya, za Mulunguso kudya. Ndi chifukwa chake tikuyenda m'matsoka, ndi chifukwa chake ife tikugwira ntchito koma matumba athu akukhala ngati odoka, ndi chifukwa chake tikugwira ntchito yayikulu koma zooneka zosagwirika. Mulungu atithandize kuti tizikhoma msonkho, chifukwa nzake za Kaisara, komanso tizipereka kwa Mulungu zimene ndi zake za Mulungu. Amen.